Choć kilka miar mi ubyło, wyrosłem. Z olśniewania siebie, z zabójczym pędem, z codziennej chęci szoku, dziś już nic tchu nie zaprze. Wyrosłem. Z głodu adrenaliny wystarczy mi zwykła obawa o to, czy jutro wstanę. Wyrosłem. Zabiłem potwora w ostatniej scenie i właśnie osiągam nowy level. Poziom dostojnego taczania? Starość? Park. Kolekcjoner złotych liści. Poważny erudyta. Alejka z łóweczkami. Gdzieniegdzie pan lub pani. Tu i ówdzie para zakochanych. Choć to nie maj, nie kwitną kasztany. Spóźniona miłość? Zawsze tak było? Liść pyta liścia, co na chwilę przystał. Trudno rozpoznać miłości wolę. Kiedy jest w porę, kiedy nie w porę. Szlachetna czasem, a czasem podła. Nikt jej zamiarów wczas nie rozpozna, bo spada cicho jak ten liść z drzewa. Głaszcze, przytula, a potem się gniewa. Wsiadawało się jak na dorochu. I ślozy, i śmiech, i trud na prasny sztopolcy nikomu nie przyniósł. Nie na darmo. Żywi ono afala biżyt i umyje nogi. W taki czas, że nie wiadomo, czy kuneczcze, czy wrze poczatok. Czujesz to najwyżej, jak pachnie zemla. Zeleń to wrze druga pieśnia. Dumkami marami pamięć ciu, duszoj i sercam, urodnuju urastaju ziemlu. Usimi kareniami niastrymna u głyb idu, kapsionia, zautra i u budu czyni, zaużdy z cuda krynicy brać i praz życionia sti żywotworny jaka pliwa dy. Wiery, nadziei, lubwi. Park Króla Jagiellończyka. Pochylony ku niebu parasol z koron liściastych, a ja pod parasolem na połaci ziemi zielonej. Tu akurat zaokrąglonej i wcale w rymowaniu niezamierzonej. Siedzę niby w środku obrazu Rousseau, zabawiając się wszystkimi odcieniami kolorów liści oraz pękatych pni, grając na zwłokę słońcu i ciekawskiemu księżycowi. Ni to na ziemi, ni to w niebie, a może w specjalnej przestrzeni. Po tym człapie do domu, ciągnąc za sobą alejki spóźnionych spacerowiczów. Rodzynka w południe czekała na rada. Założył skarpetki z cukrowego pudru, żylkowe pantofelki, lukrowaną koszulkę, karmelkowy garnitur i czekoladowy kapelusz. Wyglądał jak mistrz cukiernictwa pierwszej klasy. Mimo to pączek stwierdził, że niczego dobrego po nim się nie spodziewa. Na to z kolei obruszył się piernik, bo chciałby rodzynka mieć w swoim cieście. W powyższym sporze zabrali głos sernik, makowiec, rolada, mazurek, zebra, szarlotka i tuzin innych ciast. Na koniec sam tort, wygłosił przemówienie. Całe zgromadzenie zamknięto bez rozstrzygnięcia.
drewnianej witermo w cygański bubon, drybnymi dościami wybywa. Plywe tepla woda u kolinach, po drodze i z sela. Radisno tu poczuć dyciacino żeniata, zeleną kapustu z jły zajczeniata, gulajuć praczki weselo u jamkach po glini. Mow skrypali, chudziać śmili, na spokojnych lyczkach lilej bilych. Spokojno rankowe jasne słońce rozstelilo topolenego puchu bile wolokonce. Nad kluniami, nad dachami, delikatna zeleń jasenowych listoczków wyszła mereżku pod neba mostoczką. Wesniana radość, wilno mu wola, kaczaj korowaj seret rydnego pola. Tak znaczymo szumyć starej dub u seli za kluniami. W przydrożnych werbolozach gojdają się byżeństwa tieni. Slozy ta niezgojeni rany, płacze dzień z pomynu duszami. W czerwonych gronach oriabyny roste 1915 rok. Roste rozluki słowo w niedopisanych, nimych listach. Roste na mogylach bez Chrysta. Wiśniowy sad, wieselie ponad cwietem. Piaszczota i sypluca pielostki, kładuca ślubnym dywanom. Pod białym wielumam minula je i pyszłość. My z tobą i dźwięki rajskie odczyniane. U nadzieju, wieru i lubowu. Dlaczego mówiłaś błyśnie betlejemska gwiazdka, świat w oku rozpromieni, wzrokiem błądziłaś za oknem przestworza, widziałam tysiące cieni, w pokoju choinka płakała zapachem, strącała ze wstrętem pielniki, świąteczny opłatek, trzy bliskie osoby i nikt nie podzielił się z nikim. A Jezus maleńki w betlejemskim żłóbku miał dzisiaj świat obdarować. W domu bez ciepła trzy bliskie osoby. Za co mają sobie dziękować? Mówiłaś, błyśnie betlejemskie światło i wszystko będzie inaczej. Dlaczego zatem w domu bez ciepła nikomu nikt nie przebaczył? Thank you.
moim malunku niebiesny blakit i chmary, pełny jamarą. Gdy mnie do ciebie nijak nie dojści, choć słow trzeba nam mało. Busny zasmiagli, sumu w oczach, jak awa dzień. Wycwiciesz majem mój biały garlaczek i razem wojdziem u nowy nasz dzień.